Yadi yok. Nano? Khep khep wngkha. Tabuk chwng hospital thangwi tongo. Tong bwskango chwng tini private khe tini mari tongo. Private no chwng tini thangwi nai. Hwnkhe bwskango. O are ana. Finally chwng sokphaikha, omo wngkha private hospital. Messi and Aesthetic. Ano phunuknai chwng tini. Hwnkhe joto oro phailai tongo. Joto phailai. Borok joto patient chini logi no phailaio. Hwnkhe bisingo chwng phunuknai kha borokno. Ma chini team. Kaise ho uncle? Thik ho na? Badhiya. Counter reception. Tabuk khe bemar no phunukna bagwi achuk rwjak. Aro joto line bachajak, hwnkhe yang bo line bachajak. Obo serial number kaisa kaisa khe ma phunukjaknai oro. Hwnkhe hai khe tonglaio. Bujo bai bisi kok sao. Yadi yok. Nano? Khep khep wngkha. Sokti khaibar hai nule. Chwng Santi Mala Tripura no operation khaina phaimani, Nepal Messi Eye Hospital gana ono thik private phunukmani. Belai khe dukho nangkha, tamo hinkhe bini operation rok joto bini treatment rok khaibaikha. Hwnkhe treatment khaimani yagulo sai mankha bini mokol ni je sik rok tongmani, hwnkhe bisingni je power tongmani power rok khe thwi phaikha. 12 bosor kakha hwnkhe ba bini abo tai nugwi manglak operation khai phano. Totni tei kisa borok tari kha rwkha. Medicine rwi rohorjak, o medicine rwgwi jodi sik thangwi phaikha hinkhe, power kasai phaikha hinkhe operation khai mano. Totno bithi twlangdi hinwi borok bithi rwkha. Belai khe o uanama singsa, khao khairokma singsa. Bohogo mai chaya tei nungya khe borok rang khatimani borok bini operation ni bagwi. Chaya nungya thuya chaya khe borok bohogo mai chajaknai jinis rok chaya khe bini bai rang khati borok operation khai mano Nepal o. India ni out of country phaimani. Ang bo belai khe khairokha. Omo hai rokno nukha ang tamoni hai khe sana muchungo lukurok bo. Nok jodi kebo kebo hai khe bemar wngwi tongkha hinkhe dakti phaina yok khaidi borok rokno balogwi thangna hinkhe borok bo phariya karon borok bo mwtai ya. Mwtai ni slai kebo wngwi maya. Onek chaitokha borok bo bono phunukna bagwi. Aswk chwrai bo porasona khaina jora. Tabuk sikla wngkha, kaijaknai jora o bo mokol nukya hinkhe. Belai khe uanama singsa. Bini babuni mokolni muktwi no ang belai khe khairokha. Jokhon doctor saka bini mokol tai nukglak kha. Chwng onek try khaikha, ang sakhe no bini babuni mwkhang kosomwi thangkha. Bono belai ang nakar sana. Chini Santi Malani Tripura ni bini babuno tai hinkhe chwngbo jemon try khaikha. Haiphano chwng khe sudu nangni logi simi rwmani help simi khaimano. But bini operation khainai nainai doctor se khainai. O doctor bo bo mwtai ya, bini jemon twi bo try khaikha. Bo sudu rang simi khe maya. Nangno jemon twi phunuknani bo bini mung kuchuk karna muchungo. Aswk risk rokno operation khai phunuk mankha hinkhe bo bini kaisa onek kung kuchuk kajaknai. Bo onek try khaikha chini oroni special doctor bo Nepali. Obono ang lukurokno nakar sano, tamo hinkhe ang aswk haikhe joto borok twi phaikha, haiphano bini obo successful khai manliya. Belai khe khao khairok sukha, ang khairok nugwi. Haiphano bo bwkha baiya, taiphano bo mane confidence o tongo. Abo bithi rok najak bini bagwi chwng India o tlangnai bithi rok rwgwi 4-5 mas pore O bithi rwmani pore tei kisa chajak, tei bini abo kuphur nukjakma, nukjagwi kisa si borok thangjai phaikha hwnkhe operation khai manai hinwi sao. Haiphano borok si ya 13%, 13, 14% borok rw obo jodi thangjakma pore chwng operation khai mano, khai mano. Obono ang jotono naga sano, tamo hwnkhe bini o operation successful wngyani bagwi ang belai khe bwkha baikha. Bini nukhungni bini ma babuni bagwi naga sano. Tamo hwnkhe aswk confidence bai bini o twi phunugwi hamnai hinwi uansuk phalaimani. Operation swlam manya. Doctor onek chai tongkha. Kwrwi taka rok phano borok khaya hinwi sao, tamo hwnkhe khaya jinis no borok naiya. Hwnkhe ani koimung khe hai se, chini Tripura o onek kwbangma borok tongo mokol, kebo kebo khe nukri nukra wngjak tongo, kebo kebo khe mokol hamya wngwi tongo, please nono ang koio, nok dakti phaiyo phunukna bagwi. Tamo hwnkhe dakti hwnkhe loge loge hamwi thango. Chini bagwi nanu khaijak, nanu to always bini hamchinai. Hwnkhe khud ani loge chini chwrani news tongo, bini bo khud abo khe mano, bini tabuk hamkha. Hwnkhe chwng bo kisa kok salaina, puila bini bahai wng tong, tabuk bahai wng thangkha. Obono ang lukurok thani koimung, nok please dakti phaina phaidi. Jodi nok jaga rok siya, bini location maya hwnkhe, chwngno call khaidi, chwngno contact khaidi, chwng location jaga twi nono sai manai, rang puisa kunu nanglak, je mantwi chwng nono sana bagwi chaitoknai, call ni bisingtwi phano, nok dakti phaina phaidi, chini mokol hwnkhe duniya se, mokol khwlai mani chini duniya se, bwkha tong phano, chwng tai nungsi maya hwnkhe, bwkha o kwrwi bai baksa. Obono phaidi chwng chini jora ni nijor kisa kok salainai, bini puila bahai, naijakmani pore bithi wathi tabuk bahai. Jotono khulumbaikha, jara chini darani channel nai tongnai tabuk tei bukhuk songno. Ang nono swngna nangkha hai se, puila o nini mokol bahai tongmani? Ani mokol puila o tongmani je agi phuru, ang kwbangma khela rok thwngmani yagulo achomsa ani mokol nobar nang hwnkhe no chak sai phaio do. Hwnkhe chak samani yagulo mokol riyogo, bike rok kisa phano kaimaya. Already 1 minute hai bike nobar kak hwnkhe no mokol chak sai phaio. Tabuk o je Nepal o norok yang nugwi mankha na Mirchi Hospital hinwi obo tongo. Tei yang hwnkhe private kaisa tongo. Thik ang khe to private o naijakha. Private o naijakmani yagulo thik, chwng Christian Tripura no tongmani dino. Ang o jaga naijakha, hwnkhe tabuk bai 3 sapta hai tongkha. Ani mokol tabuk ekbare clear. Kunu tabuk nobar kisa phano nangde, kunu ribo riyok liya, mokol bo chakliya, omo hai obostha wng thangkha tani. Hamwi thangkha tai already. Hwnkhe nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Ang lukurokno tamo kok kwcharnai naidi, chini Tiprasa rok hwnkha khe omo hai kwbangma kamio tongnai rok, kisisa sak hamya wngkha khe chini Tiprasa rok hwnkha khe kiriya, kiriya thaya. Karon obo haino hamo rok hwnwi baksa tongo, chwng Tiprasa wngkha kwrak rok hwnwi baksa haino tonglaio. Phiyaba jephuru wng sokliya hwnphuru chini borok rok khe doctor o thangnani bagwi chaitogo. Aphuru o hwnkha khe kwbangma chini Tiprasa rok sak hamya wngwi narwgwi manya rok wngo o je hamya no. Hwnkhe tabuk thik omo hai kheno chini borok rok kwbangma jephuru wng sokliya hwnphuru simi se chwng doctor no pano. Aphuru hwnkhe chini kwbangma jwngjal nukjago ta. Hwnkhe norok tomungno kisisa mokol ni jekunu problem wngwi tongkha khe, kebo ba baksa nukpri nukpri rok wngo, kebo baksa lens rok komio. Hwnkhe baksa hwnkhe kwbangma chor rok pama hai rok wngya ba, hwnkhe norok tomungno dati dati phaiwi, jekunu jagao norok operation rok khainani bagwi doctor rok bai kwrwngdi. Tei norok ang uansukmani hwnkhe India ni sai o Nepal o jotoni se favorite mokol ni bagwi hwnkhe uansuk ta. Obono ta. Norok chajak hwnkhe phaidi, chajak hwnkhe to ta phaidi. Chwng o jaga no jotoni sai phaina nangnai abo hai kok kwrwi ta. Obo to noni ichha se, tokhono obo nwng message rwmani ta na. Hwnkhe nini sinimung, nini channel ni mung rok sadi ta, lukurok bo nono share khai tong, subscribe khai tong. Ani sinimung to ang tabuk saiman glak kha, karon ani sinimung ang jephuru successful wngnai, ang aphuru sanai nang kha, ani channel ni mung hwnkhe Chini Jora News hinwi kaisa tongmano. Norok tomungno o jaga phainani muchungwi tongkha hwnkhe, je Nepal o mokol naijakna bagwi phaina muchungwi tongkha hwnkhe norok chini channel o thangwi, number nawi freely o chwng bai kok saimano norok. Kok bwkhai kwrwngwi mano, tamo khe phainai, tamo khe khlainai, chwng norokno bebakno details hai khwnarnai. Tei kaisa hwnkha khe o jaga je chini borok rok phaikha hwnkhe, je Nepal haste o phaiwi je doctor naijakna bagwi, obo kaisa hotel tongo, Sikkim Hotel hinwi norok o jaga tongwi mano, je o jagani bubagra hotel malik, Bo chini Tiprasa rokno kaham kheno guide khlaiwi o jaga phunugo doctor rokno. Nwng oino jaga thangwi man glak, omo hai je malik nono twlangwi phunuknani abo hai rok man glak ta sep. Rang puisa rok oro bo change khai mano hai ta na bini rok. Rang rok mano, change khai mano. India ni rang, Nepali rang joto mano ta bini rok. Okay, hambai.